Hermanos, te Kajwaltike siempre ya sk'oponbelotik te Kajwaltike. Ya sk'oponotik ta sk'op. Ya sk'oponotik ta spisil bin chapal yu'un. Te Kajwaltike ya sk'oponotik spisil ora te Kajwaltike. Ta jujun sakubel k'inal ya sk'oponat te Kajwaltike. Nada más que te jo'otike a veces tan ocupado ayotik. Bayel bin ya jnoptik, bayel bin ya jpastik. Jich ma ba ya ka'iybetik te sk'op te Kajwaltike. Ilawil ta sakubel k'inal ya xk'opoj te tut mutetike. Xjajch ta k'ayoj te mutetik ta sabe. Sna'ojik stukel te bit'il ay te kuxlejale. Pero te ja'at hay veces ilinem xjajch ta wayel. Animal ya xwe'atix, ya xba'atix ta spasel te bin ka pase. Pero ta banti libro Job, Job capítulo 33, 1 ya yal te a, sin embargo, Job 33:14. Sin embargo, en una o en dos maneras habla Dios, pero el hombre no entiende. Xchi te libro Job. Job 33:14. Te Diose xk'opoj ta bayel manera te xk'opoj te Diose. Jun vuelta o cheb vuelta, oxeb vuelta xk'opoj Dios. Pero te ants winike hay veces ma xk'ot ta yo'tan o ma xya'iy te ants winike. Jojk'oy awa'iy, jak' awa'iy te historiaetike. Siempre te ay mach'a sta accidente, ay mach'a xway sbak'etale, siempre ya swayichtay sba antes. Ay swayich. Como x-a'tbot advertencia yu'un te Diose. Ta banti Job 33:15. Primera manera bit'il xk'opoj Dios, ta skuenta wayichil. Por sueño, en visión nocturna, cuando el sueño cae sobre los hombres, cuando se adormecen sobre el lecho, entonces revela al oído de los hombres y les enseña su consejo, para quitar al hombre de su obra y apartar del varón de la soberbia. Detendrá su alma del sepulcro y su vida de que perezca a espada. K'alal nopox lajatix, te Dios ya sk'oponat ta wayich. O k'alal wayalat ya sk'oponat te Diose. Yu'un ayuk bit'il ya xnamijat bael a te bin ma lek yakat ta spasele. Hermanos y amigos, te yakat ta ya'iyel ini. Ta banti te ach'ix kerem te antes ay bi ya ma lek ya spas te ach'ix kereme. Siempre ya xk'oponot yu'un te Kajwaltike. Ya kiltik ta tseltal, como ja' más lek awa'iy ta tseltale. Job 33, ta banti versículo 15, ya kiltik bael ta tseltal yu'un Bachajón. Ta wayichil, ta najal sitil te k'alal ya x-och swayel te winik, k'alal wayalix ta swayib a, ya yak' sba ta a'iyel ta schikin, ya xiwtes te manchuk jich ya spas. Ay awa'iy bin ya spas te Diose. Ja' ta ban tseltal yu'un Bachajón a más lek k'axem te, ay awa'iy bin ya yal te a. K'alal wayalix ta swayib te winike, te Diose ya ya'be xiwel, ya xiwtes, xchi. Te manchuk jich ya spas, skuenta yu'un ya ya'be yijkitay te bin yak ta spasel sok yu'un ya yijkitay ta stoybajile, xchi. Siempre teme ay jun kerem, jun ach'ix te ay bin snopojix te chopol bin ya spase, ya xtal xiwel ta yo'tan. Ja' me xiwel ine, ja' yak'oj Dios para que yu'un ma ba ka pas a te bin anopoj spasele, ach'ix kerem, ay awa'iy kerem ach'ix. Como jpisiltik me jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke, mayuk ni jtuluk jun ants winik te ma sna' te bin ma lekuke. Jpisiltik jna'ojtik, hermanos y amigos. Hasta que awil te ts'i'e, teme la sle smul te ts'i'e, ya snajk'ech sba ta anel, ya snak' sba, ya sna' te bin chopol la spase, ja' to walix a te ants winike, jna'ojtik te bin lek sok te bin ma lekuke. Te Diose yo'tanuk ma ja' apas, yo'tanuk ma xk'oat tey a te bin chopol yakat ta snopel spasele, ja' yu'un tejk'an aba ja'i tiempo ini, ja' me primer advertencia ja'i xmal k'ajk'al ini, teme ay bin chopol anopoj spasel te pajele, tejk'an aba, teyuk a, ma xapas, ma xawotses aba ta problema. Ay awa'iy ini te ach'ix keremetik. Jpisiltik me jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke, ma me xawal, es que ma jna'oj, xchi te ma'uk ana'oj. Hay veces te kereme yal, es que la sjukonik ta yakubel, ja' la yik'onik bael, ja' lot. Kaso me chukulat ba yu'un. Si ja'atix la awal konik, konik abi xchiat, pero ja'atnix la apas decisión. Y la ajam te awe'e, la awuch' te tragoe, pero ja'atnix la apas. Pero jpisiltik, ay awa'iy, jpisiltik, hermanos, amigos. Spisil te ants winiketike te ay bin chopol, ay bin ma lek la spasike, siempre la ya'iyik xiwel, chiknaj jun xiwel ta yo'tan para que jich a'bot yu'un Dios te xiwele, para que yu'un ma spas a te bin snopoje, para que yu'un ma spas te bin yak spasbele. Te Diose siempre yak ta k'op ta jtojoltik y ta ko'tantik, hermanos y amigos. Ja' yu'un, ja'i xmal k'ajk'al ini, teme ay bin anopoj spasel te ma lekuke, y teme yakat ta ya'iyel ja'i mensaje ini, ja' me te mensaje yu'un Dios para que yu'un ma apas te bin anopoj spasele. Ach'ix kerem, ay awa'iyik ini. Jojk'obeya te yantike, siempre la ya'iyik, ay bin ma ba lek apas, ya xiwon ya'iyel, xchi. Pero ja'i xiwel ini ja' yak'oj te Diose, para que yu'un ma apas a te bin anopoj spasele. Ja' yu'un te primer mensaje yu'un Dios ta skuenta awa'iyich, k'alal wayalat awa'iyib, ya xchiknaj xiwel ta awo'tan para que yu'un ma apas a te bin anopoj spasele. Pero teme ma la ach'uune, ay awa'iy, teme ma la ach'uune, y a la fuerza la ak'an la apas, ay segundo llamado. Teme ma xak'an te k'un ik'ele, teme ma xak'an te k'un te k'optayele, teme ma xak'an te ya xk'opoj Dios ta banti achikine, ay me schebal llamado, schebal komel yu'un Dios. Ta banti versículo 19 ya yal te ya: Ay ya ya'be castigo ta swayib ta tulan sk'uxul ta sbakel. Jich ya ya'be yilay te swe'el ma sk'an te mero lekil we'elil. Te sbak'etal ya xch'ay bajel ta sitil, te sbakel te ma chikan ta ilel a, ta nail to, ya xchiknaj ta ilel, xchi te sk'op Diose. Teme ma la sch'uun ta skuenta wayichil, ma la sch'uun ta skuenta xiwel te ants winike, ya nix spas a, pero ay segundo llamamiento, ja' abi te chamel ya xtal ta stojol. También sobre su cama es castigado, con dolor fuerte en todos sus huesos. K'uxik sbakel te ants winike, k'ux te spisil sbak'etal, ya xbajt ta doctor, ya x-ich' abi estudio, y mayuk bin ya xlok' tey a. Siempre ya jojk'obe te ants winike, ay que stsakojon chamel teme xchie. K'oat bal ix ta doctor, k'oon la kich' estudio, pero mayuk bin ya stajbonik, xchi a. Te mayuk bin ya stajbatike, entonces mayuk ata chamel. Ik'el yu'un Dios te yakat ta a'beyele. Repente yu'un ay ma ach'uunej k'op, ay ma ach'uunej mandar, ja' yu'un k'ambeya perdón te Kajwaltike y ya me xlekubat, hermanos y amigos. Como te Kajwaltike siempre ya skom te mach'a k'ux ta yo'tane. Jich bit'il te jun tatil teme k'ux ta yo'tan te snich'ane. Ay, ya me stojobtes, ya me ya'be chicote teme yu'un te k'ux ta yo'tan te snich'ane. Ta banti Apocalipsis 3:19. Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Sé pues celoso y arrepiéntete, xchi te Kajwaltike. Jo'on ya me ka'be castigo, ya me jtojbtes te mach'a k'ux ta ko'tane. Ja' yu'un suta me awo'tan, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un te mach'a ma xch'uun te k'ope, te mach'a ya sna' te bin ma lekuke, pero a la fuerza ya spas. Ya kalbat, ya me ka taj castigo yu'un. Ya ya'bat castigo te Diose hasta ja' bakel xanix ya xjil yali. Su carne desfallece de manera que no se ve, y sus huesos que antes no se veían, aparecen. Ya xchiknaj tal te sbakele. K'ax yaubenix, bakix ta una vez. Ma sk'an, ma'y sbujts' te swe'ele. Hermanos, ja' me ik'el yu'un Dios abi. Primero la ka'iytik ta skuenta k'un, ta wayichil, ta xiwel. Y ta schebal, ta skuenta chamel, teme ma xach'uune, ya ya'bex tal jun chamel, pero tulan chamel ya xtal ta atojol. Tojol nax te ya jmaliltik a me castigo ini, hermanos y amigos. Ja' ana'oj te bin leke, sok ana'oj te bin ma lekuke, ma xapas te bin ma lekuke, tojol nax ma ba lek ya xlok'otik a, hermanos, amigos. Spisil te bin ya jpastike, ay me stojol li' ta balumilali, hermanos, amigos, parte me a te ch'ayel sbajtel k'inale. Siempre ya me jtojtik li' ta balumilali te bin ya jpastike. Teme ay bin chopol la pasbet yane, ya me sujt talel ta atojol y ya me stajat, ya me xk'ot ta atojol yan vuelta, hermanos, amigos. Y ja'nix jich teme ay bin lek la pas te yane, ama ay bin lek la pasbe te yane, ya sujt talel te lek la pase, xjul ta atojol yan vuelta. Ja' abi te segundo llamamiento yu'un te Kajwaltike. Pero teme k'axel ma la xch'uun ta wayichil, ni ja'uk te la ya'iy xiwel ma la xch'uun, y tsakot ta chamel ni ja'uk la xch'uun a, entonces ay xan o jun xan te llamamiento yu'un te Diose. Antes que ya xway sbak'etal te ants winike, ya yal li' ta banti versículo 23. Ya yal li' te 23. Pero teme ay jtul ch'ul abat ta sts'eel te winik, te mach'a ya xk'opoj yu'un jtul ta yolil jmil, te ya yalbe te winik te bin lek ya sk'an ya spase. Ya yal li' ta banti versículo 23. Si tuviese cerca de él algún elocuente mediador muy escogido, que anuncie al hombre su deber. K'alal nopox wayix te winike ya xlejot tal jtul winik jalwanej te mero ya sna' yalel te sk'op Diose, ya xtal xan ta jalbeyel yu'un. Ay awa'iy, hermanos, amigos, te sk'uxul yo'tan te Diose. Primero, ta wayichil ya ya'bat xiwel ta awo'tan para que ma ka pas. Y teme la pase ya xtal chamel ta atojol para que yu'un yak awich' awo'tan y kawal, a, pason perdón Kajwal, xchi a ta yalel sk'oblal. Y ta yoxebal ya xtal xan jun alwanej te elocuente, ja' abi te mero ya sna' yalel te k'ope, te mero tsajbil, para que xjul ta banti ana, ya sea ta xjul ta banti radio, ya xjul ta banti internet, ya xjul te mach'a mero tsajbil yu'un Dios, te ya yalbat sk'op Dios, te mero claro ya xk'ot awo'tan, yu'un ya yalbat te ma me jich apas. Ma xapas te bin chopole, ma xapas te bin ma lekuke, ma xapas te bin amene. Para que yu'un ka k'ej aba lok'el yu'un jich me ya xkolat xan teme la ach'uune. Te Diose ya ya'bat oxeb oportunidades yu'un ya ka k'ej aba ta bin chopol, te bin ma lekuk. Hermanos y amigos, ay awa'iyik ini. Ya jpas repetir jun vuelta, che oxeb vuelta. Te ants winike jpisiltik jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke, jpisiltik. Te elek'e, te elek', ma lek li'i, ma lek ta banti ayat, ma lek ta yan nación, ma lek ta China, ta África, elek' yu'un x-elek' a, ma lekuk. Te yakubel ma lekuk, te stuunel droga ma lekuk, te ilimba ma lekuk. Yantik xan te muliletike ja' ana'oj ta jamal te bin ma lekuke, ja' yu'un kawal es que ma la jna', jalot, ja' ana'oj. Ja' ana'oj, ja' yu'un te Kajwaltike ya skomat ta skuenta xiwel. Te kerem te ma ya yakubel, ku'un te yakubel xchi sk'oblal. Kuch' te trago, uch'a te cerveza ini. Ya ya'iy xiwel ta yo'tan. Dios ta k'op ta awo'tan, ma xapas nich'an, xchi te Kajwaltike. Nich'an, ma xapas. Pero a la fuerza ka pas, ok, xtal segunda llamada, stsaka chamel. Yajubenatix ta chamel. Ma stabat spoxil te chamele, skaj te awich'oj te ta ik'el, yakat ta ik'el yu'un te Kajwaltike. Pero teme ni ja'uk a ka xk'ot awo'tan, entonces ya xtal xan jtul xan alwanej. Jun predicador, jun mensajero, ya xjul ta banti ayat, y ya yalbat ta jamal: Por favor, ma xapas te bin ma lekuke, xchi ak'oblal yan vuelta. Y ja'nix Dios la stikun talel. Elocuente mediador, muy escogido, buen tsabilaj te mach'a xtal yalbat te sk'op Diose. Yu'un xtal yalbat te bit'il Dios la sk'uxultayat, xchi. Te ya sna'be yo'bolil sba te jich ya yalbe te Dios. Koltaya te manchuk ya xbajt ta mukenal, la jtabey stojol te ya xkol te xchiuke. Entonces te ants winik teme la sut yo'tan te ants winike, ya x-ach'ub te skuxlejale. Aunque bayel mulil la apas ta namey, ya xjil ta cero. Mayukix amul teme la sut te awo'tane. Y no me acordaré más de sus pecados, xchi te Kajwaltike. Teme la sut awo'tan: Kajwal, pasbon perdón yu'un bin la jpas ini. Te Kajwaltike ya me spasbat perdón y ma ba ya sna'ulanix yan vuelta. Yu'unix ch'ayix ta yo'tan a teme la sut awo'tane. Ja' yu'un la jka'ytik bin nivel. Primer nivel, wayichil sok xiwel. Schebal nivel, chamel. Yoxebal ya xtal xan jun alwanej. Y como jo'on ayon ta alwanej ta atojolik a xmal k'ajk'al ini, ya kalbeyex ta atojolik a in mensaje ini. Ma xapasik te bin ma lekuke. Obol abaik ta stojol Dios. Ach'ix kerem, teme ay bin anopoj te bin ma lekuke, ma xapas. Kom aba. Ja' ta kalbat ja' xmal k'ajk'al ini, ja' ta kalbat yu'un, ta kalbat ta stojol radio, ta kalbat ta stojol internet. Por favor, teme anopoj yakubel, ma xawa' yakubel. Teme anopoj te bin ma lekuke, ma xapas, obol aba. Ay me consecuencia yu'un, y ya me x-ok'at yu'un ta patil. Y ma me xawal te ma la awich' albeyel, la me kalbat ja' xmal k'ajk'al ini. Ahora, teme ay la apasojix te bin ma lekuke, o ayat ta spasel te bin ma lekuke, lok'an tal teye. Sbelal lajel te banti ayate. Ya x-ok'at tey a bine, xk'ax awokol. Teyuk a, lok'anix talel. Teme ayat ta yakubele, teme bayuk awuch' tragoe, ma xawuch'ix. Ya xk'ax awokol, xk'ax swokol afamilia. Ma ja'uk ya sk'an Dios te xk'ax awokole. Lok'an tal teye. Y teme lok'at tal teye, kawal: Kajwal, pasbon perdón yu'un te jowiyon ta banti be. Y te Kajwaltike ya spasbat perdón. Y ma ba ya sna'ulanix te amule. Como te Kajwaltike ay sk'uxul yo'tan stukel te Kajwaltike. La me awa'iy mensaje. Ja' xmal k'ajk'al ini, Kajwaltik ya ta k'op ta jtojoltik, k'opoj me ta atojolik yo'tik te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me xawal te ma la awa'iy te sk'op te Kajwaltike. Jul me ta atojol te mensajero yu'un te sk'op Diose. Ta kalbat te ma xapasix te bin ma lekuke. Y teme la apasixe, k'ambeya perdón ta stojol te Kajwaltike. Y te Kajwaltike ya spas perdón stukel. Y ma sna'batix yan vuelta te amule. Te Kajwaltike k'opoj ta atojol yo'tik.